Psalmus primus Beatus vir cui non habit in consilio impiorum et in via peccatorum non statit et in cathedra pestilentia et non sedit sed in lege domini voluntas eius et in lege eius meditabitur die ac nocte et erit tam quam lignum quod plantatum est secus decursus aquarum QUOT fructum suum dabit in tempore suo et folium eius non defluet, et omnia quae cumque faci et prospera buntur. Non sic impi non sic, set tamquam pulvis, quam proicit ventus a facie terrae. Ideo non resurgent impii in judicio, neque peccatores in concilia justorum, quoniam novit dominus viam iustorum et iter impiorum peribit.